information sharing and right to information, codes of conduct, work culture, challenges of corruption and political pressures. ठीक है, तो ऑब्जेक्टिविटी और ट्रांसपेरेंसी की बात करते हैं. इंट्रोडक्शन. ऑब्जेक्टिविटी जो गवर्नेंस में है उसका मतलब है अधेरेंस टू रैशनैलिटी, लीगैलिटी एंड टू प्रूवन स्टैंडर्ड्स. अधेरेंस किस चीज़ की? रैशनैलिटी, लीगैलिटी और प्रूवन स्टैंडर्ड्स की. ठीक है. प्रोसीजर और नॉर्म्स इन इंस्टीट्यूशंस बाय पब्लिक अथॉरिटीज. तो प्रोसीजर और नॉर्म्स बनाए जाते हैं पब्लिक अथॉरिटीज़ के द्वारा. It implies that the governance decisions should be taken based on merit and after rigorous analysis of evidence. Objectivity is considered one of the most fundamental values in governance. तो सबसे one of the most fundamental values को consider किया जाता है क्योंकि ये help करती है public authorities को right decision लेने में based on merit of evidence. ठीक है. It complements other values like integrity, impartiality, नॉन पार्टिसनशिप, एम्पैथी, टॉलरेंस एंड कंपैशन इन गवर्नेंस. तो ये बाकी वैल्यूज़ जो हैं गवर्नेंस की, जैसे कि इंटेग्रिटी, इम्पार्शियलिटी, नॉन पार्टिसनशिप, एम्पैथी, टॉलरेंस को भी जो है वो कॉम्प्लीमेंट करती है. कौन सी चीज़? हमारी ऑब्जेक्टिविटी और ट्रांसपेरेंसी. ठीक है. बॉडी. ऑब्जेक्टिविटी इन गवर्नेंस तो क्या क्या मदद करती है? ये हेल्प्स इन टेकिंग राइट डिसीजन इन केस ऑफ एथिकल मॉरल डिलेमास. तो एथिकल मॉरल डिलेमा जहाँ पर होते हैं वहाँ पर सही डिसीजन लेने में हेल्प करती है. इम्पार्शियलिटी और फेयरनेस मेंटेन करने में हेल्प करती है. इनजस्टिस को प्रिवेंट करती है गवर्नेंस में. एनहांस करती है प्रोफेशनलिज्म को. रिसोर्स यूटिलाइजेशन एफिशिएंसी को जो है वो इंक्रीज करती है. पब्लिक सर्विस डिलीवरी को इम्प्रूव करती है. ट्रांसपेरेंसी पब्लिक डोमेन में जो है इसको भी इम्प्रूव करती है. और इट ऑल्सो हेल्प्स टू ओवरकम बायस, फेवरेटिज्म एंड हेल्प्स इन मैनेजमेंट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट. एब्सोल्यूट ऑब्जेक्टिविटी इन गवर्नेंस. तो एब्सोल्यूट ऑब्जेक्टिविटी इन गवर्नेंस क्या है? लिमिट्स द फ्लेक्सिबिलिटी इन डिसीजन मेकिंग इन रियल लाइफ. इट इज़ ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल टू मेंटेन 100% रैशनैलिटी. तो रियल लाइफ में तो पॉसिबल नहीं है 100% रैशनैलिटी को मेंटेन करना, लेकिन फ्लेक्सिबिलिटी इन डिसीजन मेकिंग जो है वो एसेंशियल है हमारी एक्चुअल लाइफ में भी. तो समटाइम्स सच सिचुएशंस एंड सर्कमस्टांसेस अराइज वेयर इन द स्पिरिट ऑफ टेकिंग जस्टिसिएबल डिसीजंस एंड द ऑब्जेक्टिविटी द ऑब्जेक्टिविटी नीड्स टू बी कॉम्प्रोमाइज्ड. ठीक है. तो कुछ ऐसी स्थितियां आ जाती हैं जब ऑब्जेक्टिविटी को कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है. हिंड्रेंस टू एफिशिएंसी डिलीवरी ऑफ पब्लिक सर्विसेज. तो फॉर एग्जांपल रिसेंटली ड्यू टू मेकिंग लिंकिंग आधार कार्ड मैंडेटरी विद द राशन कार्ड, an adolescent girl died of hunger in Jharkhand due to not receiving any food ration from the public distribution of several weeks for several weeks. तो देखिए एक एग्जांपल है ऑब्जेक्टिविटी का, हिंड्रेंस का, कि कैसे उसने उसको जो है डिसरप्ट किया, हिंड्रेंस क्रिएट की. डिक्रीज administrative capacity to deal with extraordinary situations. So maintaining basic flexibility and objectivity requires allowing exceptions in extraordinary situations. For example, adopting violent methods is against the constitutional spirit of justice, but in extraordinary situations like terrorist attack and riots, sometimes it becomes necessary to issue orders of shoot at sight. ठीक है. तो जो वायलेंट मेथड्स है उसको अडॉप्ट करना तो कॉन्स्टिट्यूशनल स्पिरिट के अगेंस्ट है, लेकिन कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिचुएशंस हैं जैसे टेररिस्ट अटैक्स हो गए, राइट्स हो गए, तो शूट साइड का ऑर्डर देना पड़ जाता है. एलिमिनेट एडमिनिस्ट्रेटिव स्पेस फॉर एडजस्टमेंट. इंडिया सोसाइटी बीइंग प्लूरलिस्टिक, it is necessary to give scope for implementation of laws according to diverse socio-cultural and economic needs. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है. एक एलिमिनेट एडमिनिस्ट्रेटिव स्पेस फॉर एडजस्टमेंट. ठीक है. तो हमारी सोसाइटी बहुत प्लूरिस्टिक है, तो ये बहुत ज़रूरी है कि स्कोप ऑफ इम्प्लीमेंटेशन ऑफ लॉज होना चाहिए जो वो डाइवर्स सोशियो इकोनॉमिक नीड्स और कल्चर के हिसाब से होना चाहिए. बहुत डाइवर्स कल्चर है हमारा, क्योंकि एब्सोल्यूट ऑब्जेक्टिविटी इन गवर्नेंस वुड एलिमिनेट सच एडमिनिस्ट्रेटिव स्पेस फॉर एडजस्टमेंट. फॉर एग्जाम्पल, absolute objectivity in adherence of central laws, the states would not have been able to form local self-government suitable to its own social cultural needs, decrease the efficiency of delegated legislation. Word to word adherence to the parent law would limit the powers of the civil servants to mold the provisions of current law to make it implementable. In such a case, absolute objectivity could cause administrative efficiency. तो
पेरेंट लॉ का वर्ड टू वर्ड जो है ना एडवाइस करना लिमिट करता है सिविल सर्वेंट की पावर्स को कुछ कंडीशंस में, ठीक है. Powers of civil servant to mold provisions of current law to make it implementable. Policy paralysis. Following absolute objectivity in governance could cause delays, inaction, and inability to take policy decisions by government or its various departments and agencies which run the country and the economy. Conclusion. Although objectivity is must in governance for maintaining accountability, transparency, neutrality, and probity in governance, careful deliberation and analysis of situations in public interest and enlightened objectivity rather than absolute objectivity is more appropriate. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इसमें हमने दो तरह के एंगल डिस्कस कर लिए कि ऑब्जेक्टिविटी एब्सोल्यूट और जो है एनलाइटेंड ऑब्जेक्टिविटी, ठीक है. तो ये कह रहे हैं कि पब्लिक इंटरेस्ट में जो है ना एनलाइटेंड ऑब्जेक्टिविटी इज बेटर रेदर देन द एब्सोल्यूट ऑब्जेक्टिविटी, ठीक है, इज मोर एप्रोप्रिएट टू ऐड फेयरनेस एंड caters to the needs of the changing social paradigms, ठीक है. इंफॉर्मेशन शेयरिंग एंड राइट टू इंफॉर्मेशन. तो अगला जो है सब हेडर इसका, तो इंफॉर्मेशन इज फंडामेंटल नीड ऑफ ह्यूमंस टू परफॉर्म वेरियस टास्क्स. It has been found that the ability to seek, receive, and circulate information is crucial to secure human rights. One way of looking at democratization of information, ये बहुत इंपॉर्टेंट शब्द है, हमने ध्यान रखना है. डेमोक्रेटाइजेशन ऑफ इंफॉर्मेशन इज द कैपेबिलिटी ऑफ एवरी पर्सन टू गेट इंफॉर्मेशन दे नीड टू एनहांस देयर लाइव्स बिकॉज इट असिस्ट टू मेक वाइज डिसीजंस इन लाइफ. अनदर डायमेंशन टू दिस is building an information driven society which has access to all services and facilities with minimum bureaucratic and procedural formalities. Generally, information services are an important support for a democratic government. तो इसको हम फिर से पढ़ते हैं यहाँ से, ठीक है जी. तो दोबारा हमने पढ़ना था इसको. Another dimension to this is building an information driven society, ठीक है, which has access to all services and facilities with minimum bureaucratic and procedural formalities. So एक ऐसा सिस्टम इंफॉर्मेशन ड्रिवन सोसाइटी बनाना जिसमें एक्सेस टू ऑल हो सर्विसेज एंड फैसिलिटीज़ का जिसमें मिनिमम ब्यूरोक्रेटिक और प्रोसीजरल फॉर्मेलिटीज़ हो, ठीक है, यानी इजीली एक्सेसिबल इन्फॉर्मेशन होना चाहिए. जनरली इन्फॉर्मेशन सर्विसेज आर इंपॉर्टेंट सपोर्ट फॉर एनी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट. Citizens trust on information for making decisions which impact upon their social, political, economic lives. तो सिटीजन जो है ना वो भरोसा करते हैं इन्फॉर्मेशन पे डिसीजन लेने के लिए जो उनकी सोशल, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक लाइफ को जो है अफेक्ट करती है. इन दिस फ्रेमवर्क देयर आर मैनी लॉज which oversee the right to access and disseminate information locally and internationally. The plenty and availability of information means that the user needs skill to determine what it is that they want. The user of information has major role to play in affecting information sharing. The user must be able to use pertinent tools to explore and collect information and be able to determine the significance of assessed data to her operations. The ability to use such tools is accomplished through learning. Having the knowledge to use the tools for searching the information, the user must be aware of the problem that they need to solve. ठीक है, तो इंफॉर्मेशन शेयरिंग एक मॉडल है. तो ये हमने जो है ना ये ड्रॉ करना है एग्जाम में. इंफॉर्मेशन यूजर, इंफॉर्मेशन नीड्स, नो इंफॉर्मेशन इन द सोर्स, सेटिस्फेक्शन, डिससेटिस्फेक्शन, एक्शन, इंफॉर्मेशन सोर्स, ठीक है. द चॉइस ऑफ इंफॉर्मेशन इज अटर्ड बाय द गैप विच हैज टू बी कवर्ड. व्हेन दिस गैप इज कम्युनिकेटेड इट बिकम्स अ नीड. Upon responding to the need, the user of information consults the source, which is either electronic or physical. It is possible that the source may not have the type of information requested or the information may not be satisfying. Regardless of the status of satisfaction, the user of information takes action towards covering the gap. Public can seek information from government institutions. Dissatisfaction may influence members of the public to take action, even against the government. On the other hand, satisfaction influences more support from the government. The gratified user of information applies it to solve the problem identified in the gap. तो इसका मतलब ये है कि regardless of satisfaction, dissatisfaction, सबसे पहले तो accessible होना चाहिए इन्फॉर्मेशन, और अगर डिससेटिस्फेक्शन है तो ये जो डिससेटिस्फेक्शन है इन्फ्लुएंस कर सकती है मेंबर्स ऑफ पब्लिक टू टेक एक्शन.
तो मेंबर्स ऑफ पब्लिक जो है वो एक्शन लेने के लिए फोर्स हो सकते हैं और ये गवर्नमेंट के खिलाफ भी हो सकता है, ठीक है। ट्रांसपेरेंसी इन गवर्नेंस, गवर्नेंस इज द एक्सरसाइज ऑफ इकोनॉमिक, पॉलिटिकल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी टू manage a country's affairs at all levels. The concept of governance is broader than the government. तो concept of governance जो है वो broader है गवर्नमेंट से, ठीक है। The notion of governance focuses on institutions and processes. Good governance has major फीचर्स सच एज, तो गुड गवर्नेंस के कुछ फीचर जो है वो हम देख लेते हैं। तो इसको अगर हम बुलेट पॉइंट्स में लिख देते हैं तो इट विल गिव अ गुड इंप्रेशन। रूल ऑफ लॉ, ट्रांसपेरेंसी एंड फ्री फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन, पार्टिसिपेशन, equity and inclusiveness, effectiveness and efficiency, accountability, control of corruption, balances between growth and distribution, present and future resource use. An information driven society leads to transparency and accountability. This provides drive to programs aimed to enhance the processes and systems of public bodies, thereby improving service delivery. तो फिर से एक बार पढ़ते हैं इसको। जो इन्फॉर्मेशन ड्रिवन सोसाइटी होती है वो ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी की तरफ बढ़ती है। दिस प्रोवाइड्स ड्राइव टू प्रोग्राम्स, जो ड्राइव प्रोवाइड करती है प्रोग्राम्स को जो एम किए जाते हैं प्रोसेस और सिस्टम, पब्लिक बॉडी के प्रोसेस और सिस्टम को एनहांस करने के लिए, ठीक है। देयर बाय इम्प्रूविंग सर्विस डिलीवरी, तो उससे अल्टीमेटली सर्विस डिलीवरी इंप्रूव होगी। तो सिंस ट्रांसपेरेंसी इन्वॉल्व शेयरिंग ऑफ इंफॉर्मेशन, मीनिंग मोस्ट डिसीजन ऑफ ऑफिशियल्स एंड इंपॉर्टेंट रूल्स एंड रेगुलेशंस आर इन पब्लिक डोमेन, इट थॉरली रिड्यूसेस चांसेस ऑफ करप्शन, नेपोटिज्म एंड फेवरेटिज्म। तो सिंपल सी बात है, पब्लिक डोमेन में सब इन्फॉर्मेशन और जो डिसीजन मेकिंग अवेलेबल हैं, तो ये जो है चांसेस ऑफ करप्शन, नेपोटिज्म और फेवरेटिज्म को भी कम करता है। तो इतने सारे जो है पर्पस सॉल्व कर रही है। लैक ऑफ इन्फॉर्मेशन अबाउट द फंक्शनिंग ऑफ गवर्नमेंट एजेंसीज कैन मेक इट ईजी फॉर करप्ट ऑफिशियल्स टू कवर देयर ट्रैक्स। सिंपल है। ऑन द अदर हैंड, व्हेन ऑफिशियल्स रिकॉग्नाइज दैट देयर डिसीजंस विल बी आउट एंड ओपन, देन दे विल बी लेस मोटिवेटेड टू एक्ट रैंडमली और विद सेल्फ इंटरेस्ट। इट कैन बी सेड दैट द लीस्ट ट्रांसपेरेंट गवर्नमेंट्स एग्जिस्ट इन द मोस्ट करप्ट कंट्रीज। तो सीधी सी बात है, ईजीली ये बोला जा सकता है कि जो मोस्ट करप्ट कंट्रीज में जो है ना लीस्ट ट्रांसपेरेंट गवर्नमेंट्स है मिलती हैं। अ नंबर ऑफ इंटरनेशनल बॉडीज विद द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ प्रमोटिंग एंड प्रोटेक्टिंग ह्यूमन राइट्स हैव रिकॉग्नाइज्ड द फंडामेंटल नेचर ऑफ राइट टू इन्फॉर्मेशन। While the flow of information has some understandable benefits like increased transparency, accountability, public participation and empowerment, it has some drawbacks too. If the information is used to make allegations to malign public servant or create a disorder, तो ये एंगल देना भी ज़रूरी है हमारे आंसर में, ठीक है, कि कुछ केसेस में जो है ना ये मिसयूज़ भी की जाती हैं ताकि एलिगेशन लगाए जा सके, पब्लिक सर्वेंट को मलाइन किया जा सके और डिसऑर्डर क्रिएट किया जा सके, नेगेटिविटी इम्पैक्ट ऑफ वर्किंग ऑफ पब्लिक बॉडीज़ को नेगेटिवली इम्पैक्ट करने के लिए। एडिक्वेट चेक्स एंड बैलेंस आर नीडेड इन द सिस्टम टू इंश्योर दैट इंफॉर्मेशन इज नॉट मिसयूज्ड बाय सच एलिमेंट्स। Transparency is widely recognized as core principle of good governance. Transparency means sharing information and acting in an open manner. Free access to information is a key element in promoting transparency. Information must be timely, relevant, accurate and complete for it to be used effectively. तो information जो है ना timely, relevant, accurate और complete होनी चाहिए ताकि effectively use की जा सके, ठीक है जी। ट्रांसपेरेंसी इज ऑल्सो कंसिडर्ड एसेंशियल फॉर कंट्रोलिंग करप्शन इन पब्लिक लाइफ। तो ट्रांसपेरेंसी पब्लिक लाइफ में करप्शन रोकने के लिए भी बहुत जो है एसेंशियल है। ट्रांसपेरेंसी एंड अकाउंटेबिलिटी इन गवर्नमेंट आर म्यूचुअली रिइंफोर्सिंग। तो ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी जो गवर्नमेंट में म्यूचुअली रिइंफोर्स करती है एक दूसरे को, तो ये भी लाइन इंपॉर्टेंट है, लिख सकते हैं हम लोग। ट्रांसपेरेंसी अपहोल्ड्स अकाउंटेबिलिटी एंड डिलीवर्स इन्फॉर्मेशन फॉर पीपल अबाउट द एक्टिविटीज ऑफ गवर्नमेंट। इन्फॉर्मेशन मेंटेन्ड बाय फेडरल गवर्नमेंट इज द नेशनल एसेट। तो इन्फॉर्मेशन जो मेंटेन करती है ना फेडरल गवर्नमेंट, वो नेशनल एसेट है, ठीक है। एग्जीक्यूटिव डिपार्टमेंट्स एंड एजेंसीज शुड हार्नेस न्यू टेक्नोलॉजीज टू पुट इन्फॉर्मेशन अबाउट देयर ऑपरेशंस एंड डिसीजंस ऑनलाइन readily available to the public. Executive departments and agencies should also solicit public feedback to identify information of greatest use to the public. Transparency in governance also has constructive impact on the efficiency of government functioning. Since most rules and regulations are already in public, people approaching the government for its services will already know about the basic requirements and officials will not waste valuable time explaining their position to people. Likewise, transparency increases accountability of the government officials as the power of the officers and arms of the government are out in the open.
and proper records of all actions of officials are available, it becomes easy to fix responsibility in case of any offense. On the other hand, if decision making process is shrouded in secrecy, officers involved will take the onus of an inappropriate decision. But significant effect of transparency is on people themselves, especially the disadvantaged lot. Transparency in governance is actually empowering such people know whom to approach for which work. They can easily discover if they are eligible for special schemes of the needy like Jawahar Rozgar Yojana, the targeted public distribution system. In such situation, people will not be forced to request officials for what is their legitimate right. तो ऐसी कंडीशन में उनको पब्लिक ऑफिशियल से रिक्वेस्ट नहीं करनी जो उनका राइट है, बल्कि उनको वो राइटफुली जो है उनके डोर स्टेप तक उसको डिलीवर होगा. इट इज अपरेंट दैट ट्रांसपेरेंसी इन गवर्नेंस ऑगमेंट्स द क्वालिटी ऑफ गवर्नेंस एंड लीड्स टू लोअरिंग ऑफ गवर्नेंस एंड लीड्स टू लोअरिंग ऑफ करप्शन. However, transparency in itself is not enough to eradicate corruption. तो अकेली ट्रांसपेरेंसी ही इनफ नहीं है करप्शन को हटाने के लिए. दिस इज बिकॉज while transparency implies availability of information, it also requires an educated and intellectual population to find out the real meaning of available information. तो क्या कह रहे हैं कि ऐसा इसलिए है क्योंकि ट्रांसपेरेंसी जो इम्प्लाइज अवेलेबिलिटी ऑफ इंफॉर्मेशन, तो उसके लिए एक एजुकेटेड और इंटेलेक्चुअल पॉपुलेशन भी तो होनी चाहिए ना, उसका रियल मीनिंग और उसका ऑथेंटिकेशन को अंडरस्टैंड और एब्जॉर्व करने के लिए. Lessening corruption also requires a prompt and effective criminal justice system which can swiftly punish the guilty. So it is established that transparency is a needed but not sufficient condition to eliminate corruption. Additionally, in Indian scenario with a large population of uneducated and poor people, information has not only to be made available but the availability of information itself has to be advertised. तो ये कहते हैं कि इंडियन सिनारियो में बहुत लार्ज अनएजुकेटेड और पुअर पॉपुलेशन है, तो उनके लिए सिर्फ अवेलेबल नहीं करानी हमने इन्फॉर्मेशन, बल्कि एडवर्टाइज भी करना है कि आपके पास जो है ना ये इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है एंड यू प्लीज डू मेक यूज ऑफ इट. This means that there is a need of activists who can perform and educate the public about the kind of information available to them and how to use that information. While some government departments have been performing this role, there is a gap. There is a lot of gap remaining, which has to be bridged by social activists and the media. लेकिन गवर्नमेंट एजेंसीज करने के बावजूद भी बहुत सारा गैप है जिसको सोशल एक्टिविस्ट और मीडिया जो है ना वो उसको फुलफिल कर सकते हैं, ताकि लोगों को पता चले कि ये जो है राइट ऑफ इंफॉर्मेशन उनके पास है. अनदर facet of information sharing is that information must be presented in a manner that is usable by the general public. तो इस फॉर्मेट और इस फॉर्म में वो अवेलेबल होनी चाहिए कि यूज़ की जा सके जनरल पब्लिक के द्वारा. मेजर इनिशिएटिव्स टू एनहांस ट्रांसपेरेंसी इन इंडिया, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है. इनमें से कुछ एक हमने जो है कोट करने हैं. ट्रांसपेरेंसी बढ़ाने के लिए इंडिया में क्या क्या इनिशिएटिव लिए गए हैं. तो राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट हम सभी जानते हैं, सबसे बड़ा जो इस दिशा में कार्य किया गया था. पब्लिक सर्विस बिल, सिटीजन चार्टर्स हैं, ई गवर्नेंस है, बिल्कुल, ई भूमि, ई चौपाल, ई प्रोक्योरमेंट. ठीक है. टू मेंटेन ट्रांसपेरेंसी गवर्नमेंट नीड पीपल हु कैन सीक इन्फॉर्मेशन फ्रॉम रिक्वायर्ड सोर्सेज, कोलेट इट, मेक इट अंडरस्टैंडेबल टू द पीपल who may be affected by such information. The news media is support of society which can effectively do this. Non-governmental organizations, especially those working in the field of RTI or people's empowerment, can be another. To summarize, information sharing and transparency are vital components for any government to enhance the living of society. Information is valuable for every citizen to participate in the life and governance of society. The greater the access to the citizen to information, the greater would be the responsiveness of government to community needs. Transparency is considered imperative to procure the support and participation of citizens in management of public services. ठीक है. तो अब हम पढ़ेंगे राइट टू इंफॉर्मेशन. ठीक है. तो इसके लिए एक पार्ट और बनाते हैं. ठीक है जी. तो हम पढ़ेंगे राइट टू इन्फॉर्मेशन के बारे में, RTI एक्ट 2005. ठीक है. ठीक है. हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पढ़ते हैं. द राइट टू इन्फॉर्मेशन गेन पावर व्हेन यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स वर अडॉप्टेड इन 1948. तो राइट टू इन्फॉर्मेशन को तब ताकत मिली जब यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स अडॉप्ट किए गए थे 1948 में, प्रोवाइडिंग एवरीवन द राइट टू सीक, रिसीव इन्फॉर्मेशन एंड आइडियाज़ थ्रू द मीडिया एंड रिगार्डलेस ऑफ फ्रंटियर्स. ठीक है. तो यूनाइटेड डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स क्या था कि सभी को जो है
right to seek, receive information and ideas through any media. ठीक है. The International Covenant on Civil and Political Rights 1966. तो इंटरनेशनल कोवेनेंट ऑन सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स 1966 बोलता है कि एवरीवन शैल हैव द राइट टू फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन. सबके पास फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन होना चाहिए. फ्रीडम टू सीक एंड इम्पार्ट information and ideas of all kinds. ठीक है. अकॉर्डिंग टू जॉन थॉमस जेफरसन, इंफॉर्मेशन इज द करेंसी ऑफ डेमोक्रेसी. तो ये आप कोट कर सकते हैं. इंफॉर्मेशन इज द करेंसी ऑफ डेमोक्रेसी दैट द क्रिटिकल टू इमरजेंस एंड डेवलपमेंट ऑफ वाइब्रेंट सिविल सोसाइटी. However, with the view to set out a practical regime for the citizens to secure information as a matter of right, the Indian Parliament enacted the right to information. तो इंडियन पार्लियामेंट में राइट टू इंफॉर्मेशन बनाया 2005 में. ठीक है. जेनेसिस ऑफ RTI लॉ स्टार्टेड इन 1986. तो जेनेसिस जो है 1986 में स्टार्ट हो गया था इसका थ्रू जजमेंट ऑफ सुप्रीम कोर्ट इन कुलवल वर्सेस जयपुर म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन केस. तो मिस्टर कुलवल वर्सेस जयपुर म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन केस के बीच में कॉर्पोरेशन के बीच में जो केस था उसके बेस पर स्टार्ट हुआ था ये 1986 में, इन विच इट डायरेक्टेड दैट फॉर्म ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन प्रोवाइडेड अंडर आर्टिकल 19 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन क्लियरली इम्प्लाइज राइट टू इन्फॉर्मेशन. जिसमें कोर्ट ने ये बोला था कि आर्टिकल 19 जो है कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 19 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन क्लियरली बोलता है राइट टू इन्फॉर्मेशन. ठीक है. एज विदाउट इन्फॉर्मेशन द फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन कैन नॉट बी फुली यूज बाय सिटीजन्स. क्योंकि बिना इन्फॉर्मेशन के फ्रीडम ऑफ स्पीच और एक्सप्रेशन जो है ना वो फुली यूज़ नहीं किया जा सकता सिटीजन्स के द्वारा. ऐसा कोर्ट ने कहा. ठीक है. कब कहा? 1986 में. कौन से केस के अंतर्गत? मिस्टर कुलवल वर्सेस जयपुर म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन केस. ठीक है. ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द एक्ट टू एम्पावर करना सिटीजन्स को, ट्रांसपेरेंसी अकाउंटेबिलिटी प्रदान करना, कंटेन करप्शन एंड एनहांस पीपल पार्टिसिपेशन इन डेमोक्रेटिक प्रोसेस. ठीक है जी. रीजंस फॉर अडॉप्शन ऑफ इन्फॉर्मेशन एक्ट, क्यों अडॉप्ट किया गया ये. ठीक है. टू द फैक्ट रिस्पॉन्सिबल फॉर अडॉप्शन ऑफ इन्फॉर्मेशन एज फॉलोज. करप्शन एंड स्कैंडल्स बहुत थे जिनकी वजह से ये ज़रूरी था. इंटरनेशनल प्रेशर भी था और इंटरनेशनल प्रेशर और एक्टिविज्म के वजह से मॉडर्नाइजेशन ऑफ एंड इंफॉर्मेशन सोसाइटी, क्योंकि मॉडर्नाइजेशन और इंफॉर्मेशन सोसाइटी ने भी जो है इसको पुश किया इंडियन गवर्नमेंट को ये एक्ट लाने के लिए. ठीक है. फीचर्स ऑफ एक्ट सेक्शन 1-2 जैसे हैं तो ये पढ़ लेते हैं हम. एक्सटेंड्स टू द होल ऑफ इंडिया एक्सेप्ट स्टेट ऑफ JNK. तो पहले जो था ये होल इंडिया एक्सेप्ट, अब तो ये इधर भी लागू हो गया. ठीक है. इन्फॉर्मेशन मीन्स एनी मटेरियल इन एनी फॉर्म इंक्लूडिंग रिकॉर्ड्स, डॉक्यूमेंट्स, मीमोज, ईमेल्स, ओपिनियंस, एडवाइजेस, प्रेस रिलीजेस, सर्कुलर ऑर्डर, लॉग बुक्स, कॉन्ट्रैक्ट्स, रिपोर्ट्स, पेपर्स, सैम्पल्स, मॉडल्स, डेटा मटेरियल हेल्ड इन एनी electronic form and information relating to any private body which can be assessed by public authority under any other law for the time being in force. ठीक है जी. तो ये सब चीज़ें कवर होती हैं इसमें. राइट टू इन्फॉर्मेशन मीन्स द राइट टू इन्फॉर्मेशन accessible under this act which is held by or under the control of any public authority and includes the right to inspection of work, documents, records, taking notes, extracts or certified copies of documents or records, taking certified samples of material, obtaining information in the form of diskettes, floppies, tapes, video cassettes or in any other electronic mode or through printouts where such information is stored in a computer or in any other device. What is public authority? Public authority means any authority or body or institution of self-government established or constituted. तो पब्लिक अथॉरिटी में कौन कौन आएगा? ऐसी अथॉरिटी जो एस्टैब्लिश या कॉन्स्टिट्यूट की गई है बाय और अंडर कॉन्स्टिट्यूशन, by any other law made by parliament or state legislature, by notification issued or order made by appropriate government, and includes any body owned, controlled or substantially financed non-government organizations substantially financed directly or indirectly by funds provided by the appropriate government. Section 4 of the RTI Act requires suo motu disclosure of information by each public authority. However, such disclosures have remained less than satisfactory. Section 8 mentions exemptions against furnishing information under RTI Act, provides for disclosure of information exempted under Official Secrets Act. तो ये जो है कुछ जो है ना exemptions हैं. ठीक है. Official Secrets Act 1923 through if larger public interest is served. The Act also provides for appointment of information commissioner at center and state level. Public authorities have designated some of its officers as public information officers. They are responsible to give information to a person who seeks information under the RTI Act.
Time period: in normal course, information to an applicant is to be supplied within 30 days from the receipt of application of the public authority. तो 30 दिन के अंदर अंदर जो है पब्लिक अथॉरिटी को जवाब देना है, ठीक है. If information sought concerns the life or liberty of a person shall be supplied within 48 hours. तो अगर किसी व्यक्ति की लाइफ से जुड़ा लाइफ का सवाल है तो 48 आवर्स के अंदर जो है इन्फॉर्मेशन देनी है. In case the application is sent through the Assistant Public Information Officer or it is sent to a wrong public authority, 5 days shall be added to the period. और अगर गलत जगह पे पोस्ट कर दिया तो 5 दिन ऐड कर दिए जाएंगे 48 आवर्स में, ठीक है. Importance: the RTI Act 2005 did not create a new bureaucracy for implementing the law. Instead, it tasked and mandated officials in every office to change their attitude and duty from one of the secrecy to one of sharing and openness. It carefully and deliberately empowered the इंफॉर्मेशन कमीशन टू द हाईएस्ट अथॉरिटी इन द कंट्री. तो इसने बहुत ज़्यादा केयरफुली और डेलिबरेटली जो है ना इंफॉर्मेशन कमीशन को जो है एम्पावर कर दिया. With the mandate to order any office in the country to provide information as per the provisions of the Act, and it empowered the Commission to fine any official who did not follow the mandate. Right to information has been seen as the key to strengthening participatory democracy and ushering in people-centered governance. Access to information can empower the poor and the weaker sections of society to demand and get information about public policies and actions, thereby leading to their welfare. It showed an early promise by exposing wrongdoings at higher places, such as in the organization of Commonwealth Games and the allocation of 2G spectrum and coal blocks. Right to information opens up government records to public scrutiny, thereby arming citizens with a vital tool to inform them about what government does and how effectively, thus making the government more accountable. Improves decision making by public authority by removing unnecessary secrecy. ठीक है जी. Challenges क्या है इसमें? Different type of information is out which has no public interest and sometimes can be used to misuse the law. तो कभी misuse law को करने के लिए, harass public authority को करने के लिए भी ये लोग जो है ना इसका यूज़ करते हैं. तो asking for desperate and voluminous information to attain publicity by filing RTI filed as vindictive tool to harass or pressurize the public authority. Because of the illiteracy and unawareness among the majority of population in the country, RTI cannot be exercised. तो illiteracy और unawareness की वजह से भी बहुत ज़्यादा जो है प्रैक्टिस नहीं हो सकती RTI थ्रू. Though RTI's aim is not to create a grievance redressal mechanism, the notices from Information Commission often spur public authorities to redress grievances. RTI versus legislations for non-disclosure of information. Some provisions of Indian Evidence Act. तो Indian Evidence Act की कुछ provisions हैं जो provide to hold the disclosure of documents. Under these provisions, head of the department refuse to provide information. तो इन disclosures के against जो है ना head of department है वो refuse कर सकता है information के लिए, ठीक है. And only swearing that it is the state secret will entitle not to disclose the information. In a similar manner, no public officer shall be compelled to disclose communications made to him in official confidence. तो official communication भी जो है ना वो public officer जो है उसको compel नहीं किया जा सकता वो disclose करने के लिए, ठीक है. फिर इसके बाद Atomic Energy Act आता है 1912, provides that it shall be an offence to disclose information restricted by the central government. Central Civil Services Act provides the government servant not to communicate or part with any official documents except in accordance with the general or special order of government. The officials तो ये फिर से पढ़ लेते हैं. Central Services Act provides government servant not to communicate or part with any official document except in accordance with the general or special order of government, ठीक है. Official Secrets Act provide that any government official can mark a document as confidential so as to prevent its publication, ठीक है. RTI versus right to privacy. Conceptually, RTI and right to privacy are both complementary as well as in conflict to each other. तो conceptually दोनों ही जो है ना एक दूसरे के complementary भी हैं और एक दूसरे से conflict में भी हैं. While RTI increases access to information, the right to privacy protects it instead. At the same time, they both function as citizen rights safeguarding liberty against states' overreach. When the question of harmonizing the contradicting rights arises, it should give justice to the larger public interest, advance the public morality. RTI versus OSA. Official Secrets Act was enacted in 1923 by British to keep certain kinds of information confidential, including but not always limited to information involving the affair
Affairs of state, diplomacy, national security, espionage, and other state secrets. Whenever there is a conflict between two laws, the provisions of RTA Act override those of the OSA. तो जब भी कन्फ्लिक्ट होता है तो आरटीआई जो है वो ओवरराइड करता है ओएसए को, ठीक है. सेक्शन 22 ऑफ आरटीआई एक्ट स्टेट्स दैट its provisions will have effect notwithstanding anything that is inconsistent with them in OSA. Similarly, under Section 8 of the RTA Act, the public authority may allow access to information covered under the OSA if the public interest in disclosure outweighs the harm to the protected interest. RTA and political parties. Why activists want political parties to be brought under RTA? तो एक्टिविस्ट क्यों चाहते हैं पॉलिटिकल पार्टीज़ को कि ये आरटीआई के अंडर आए? टू कंटेन करप्शन को रोकने के लिए ह्यूज डोनेशंस फ्रॉम कॉरपोरेट विच लीड टू फेवरेटिज्म और क्रोनी कैपिटलिज्म, इलीगल फॉरेन कंट्रीब्यूशन. बहुत सारी डोनेशन जो कॉरपोरेट से आती हैं जो फेवरेटिज्म और क्रोनी कैपिटलिज्म को बढ़ावा देती हैं. इलीगल फॉरेन कंट्रीब्यूशन को हटाने के लिए, कम करने के लिए द लीडर ऑफ अपोजिशन इज स्टैट्यूटरीली mandated to be part of select committee to choose chairperson or CIC, Lokpal, CBI director and CVC. Various members of the opposition are also part of various parliamentary committees. They enjoy multiple benefits like concessional office spaces, free airtime on Doordarshan and air all India radio from government stand or political parties. PPs are not public authorities, hence cannot be brought under RTA Act. Disclosed information can be misused. Can disclose financial information under the IT Act. Recent amendments. RTA Amendment Act, Amendment Bill 2013 removes political parties from the ambit of definition of public authorities and hence the purview of from the purview of RTA Act. तो 2013 में जो है political parties को public authorities के ambit से हटा दिया गया. The draft provision 2017 which provides for closure of कैसे? अच्छा. For closure of case in case of death of applicant can lead to more attacks on the lives of whistleblowers. The proposed RTI Amendment Act 2018 is aimed at giving the centre the power to fix the tenures and salaries of state and central information commissioners, which are statutorily protected under the RTI Act. The move will dilute the autonomy and independence of CIC. The Act proposes to replace the fixed 5-year tenure to as much prescribed by government. Other issue, information commissioners do not have adequate authorities to enforce the RTI Act. In case of award of compensation to activists by public authority as ordered by commission, compliance cannot be secured. Poor record keeping practices, lack of adequate infrastructure and staff for running information commissions, dilution of supplementary laws like Whistleblowers Protection Act. Conclusion. The Right to Information Act was made to achieve social justice, transparency and to make accountable government, but this act has not achieved its full objectives due to some impediments created due to systematic failures as observed by Delhi High Court. That misuse of RTI Act has to be appropriately dealt with. Otherwise, the public would lose faith and confidence in this Sunshine Act. It is well recognized that right to information is necessary but not sufficient to improve governance. A lot more needs to be done to usher in accountability in governance, including protection of whistleblowers, decentralization of power, and fusion of authority with accountability at all levels. This law provides us priceless authority to redesign the process of governance, particularly at the grassroots level where citizens interfaces maximum. Challenges of corruption and political pressures. Challenges of corruption. Corruption is a global phenomena and it is ubiquitous. Corruption has progressively increased and is now proliferating in our society. Corruption around the world is believed to be endemic and universal and a significant contributor to sluggish economic growth. To stifle investment, to inhibit the provision of public services, and to increase inequality to such an extent that international organizations like World Bank have identified corruption as the single greatest obstacle
to economic and social development. तो वर्ल्ड बैंक ने आइडेंटिफाई किया है इसको सबसे बड़ा ऑब्स्टेकल इकोनॉमिक और सोशल डेवलपमेंट में, ठीक है. हनिंगटन 1968 and other theorists believe that corruption is the most prevalent during the most intense phase of modernization of the country and tends to decline with institutionalization of advanced democracy. Basically, corruption is offense on the part of authority or powerful party through means that are illegitimate, immoral, or incompatible with ethical standards. Corruption often erupt from patronage and is associated with bribery. In broad way, corruption is not just the clearly bad cases of government officials scanning of money for their own benefit. It also induces cases where the systems do not work well and ordinary people are left in a bind, needing to give a bribe to get a work done or the licenses they need. The state of economy also plays an important role in corruption. Inequality of wealth distribution, exploitation by employers, and low wages and salaries provide ideal breeding ground for corruption. A license permit regime or scarcity of basic commodities adds fuel to the fire. India is a textbook example of how license permit Raj can vitiate political as well as economic atmosphere of the nation. It is said that corruption violates human rights, challenges the rule of law, distorts the development process, and disempowers the Indian state. Corruption hinders the process of fulfilling civil, political, economic, social, and cultural rights. Forms of corruption. Embezzlement. तो क्या क्या फॉर्म्स होती हैं करप्शन की? इट इज थेफ्ट ऑफ रिसोर्सेज बाय पीपल हु आर पुट टू एडमिनिस्टर इट. तो ये उन रिसोर्सेज का थेफ्ट है जो लोगों को एडमिनिस्टर करने के लिए दी जाती हैं. इट अकर्स व्हेन अनफेथफुल एम्प्लॉयज स्टील फ्रॉम देयर एम्प्लॉयर्स. तो अनफेथफुल एम्प्लॉय जो है अपने एम्प्लॉयर से स्टील करते हैं, जब उसको बोलते हैं ये एम्बेजलमेंट. दिस इज द सीरियस ऑफेंस व्हेन पब्लिक ऑफिशियल्स आर मिसअप्रोप्रिएटिंग पब्लिक रिसोर्सेज. When state officials steal from the public institution in which he or she is employed and from the resources he is supposed to administer on behalf of public. Nepotism is a typical favoritism in which an officer prefers his proper kinfolk and family members. Many unrestricted presidents have tried to secure their power institution by nominating family members to key political, economic, and military security positions in the state apparatus. Conflict of interest. It is a small but significant part of wider problem of police ethics and corruption. Favoritism. Favoritism is a tool of power abuse implying privatization and a highly biased distribution of state resources. No matter how these resources have been amassed in the first place, favoritism is the natural human tendency to favor friends, family. Favoritism is closely related to corruption so far as it implies a corrupted distribution of resources. It can be said that this is the other side of the coin where corruption is the accumulation of resources. Fraud is a financial crime that involves some kind of deception, swindle, or deceit. Fraud involves a manipulation or distortion of information, facts, and expertise by public officials positioned between politicians and inhabitants who seek to draw a private profit. Fraud is when a public official who is responsible for carrying out the orders or tasks assigned by his superiors manipulates the flow of information to his private profit. Hence, the widely used principal agent or incentive theory employed by economists to study this phenomena. This form of corruption is payment that is given or taken in corrupt relationship. A bribe is a fixed sum, a certain percentage of contract or any other favor in money of kind, usually paid to a state official who can make contracts on behalf of state or otherwise distribute benefits to companies or individuals, businessmen and clients. Characteristics of corruption. तो क्या क्या characteristics हैं corruption के? Gap between group and individual interest. ठीक है जी. Two or more parties, since one can hardly be corrupt with one's own self. Consenting adults that have a common understanding. Benefit furtherance. Existence of power that could be grabbed, usurped, entrusted, or otherwise available. Misuse of power that often drives a wedge between intended and stated positions for unintended benefits. Corruption in India is a consequence of the nexus between bureaucracy, politics, and criminals. It has been observed that in cities and villages throughout India, there is a mafia raj consisting of municipal and other government officials, elected politicians, judicial officers, real estate developers, and law enforcement officials acquire, develop, and sell land in illegal ways. Many state funded
construction activities in India, such as road building, are dominated by construction mafia, which are groupings of corrupt public work officials, material suppliers, politicians, and construction contractors. It is now well recognized that the state is mainly responsible for both formulating and enforcing policies relating to good governance and human rights. Good governance is key factor. The good governance agenda includes protection and promotion of human rights and rule of law. Both these functions will not be fully accomplished if corruption is widespread in government. It is important that institutions like NHRC provide a framework to take up cases of corrupt acts of individuals and institutions that result in human rights violations. Major challenge is that corruption is a strong violator of human rights. करप्शन जो है ना बहुत स्ट्रॉन्ग वायलेटर है ह्यूमन राइट्स का, particularly the economic and social rights of individuals as well as those of the state. It not only weakens development and growth, it also hinders efforts aimed at poverty eradication, socio-economic transformation, and creation of egalitarian society in accordance with driving principles of state policy. बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है कि करप्शन जो है ना वो एफर्ट्स जो हम लगाते हैं ना, पॉवर्टी इरेडिकेशन, सोशियो इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन और क्रिएशन ऑफ एगैलिटेरियन सोसाइटी के लिए डीपीएसपी के अकॉर्डेंस में उसको भी हिंडर करता है. ठीक है. मेजर इश्यूज कंट्री फेसेस टू कर्ब करप्शन आर पॉवर्टी दैट हिंडर्स सोशल एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट. करप्शन वीकन्स एजुकेशन एंड health system, depriving people of the basic building blocks of decent life, undermines democracy by distorting electoral processes and undermining government institutions, which can lead to political instability, exacerbates inequality and injustice by perverting the rule of law and punishing victims of crime through corrupt rulings. Major scandals such as 2G spectrum scam, Commonwealth game misappropriations, Adarsh housing scandals, and the cash for vote scam have badly dented the credibility of political class. Public dissatisfaction with the current inefficient and arbitrary decision-making system of the nation appears to be at all-time high after independence. India is facing fundamental challenges that should be taken up on priority basis. The current system of governance is so terrible that honest people cannot raise their voice. Unfortunately, the political class has lost its willpower to address this serious issue at root level. There are several issues in dealing with corruption because corruption may be seen at various levels. It may be present at political levels in the corporate sector and amongst the bureaucracy, and may also be responsible for criminalization of politics. For most political parties, winning the elections becomes a sole obsession, and increasing election expenses are often stated as a major cause for political corruption. In addition, an expensive and lavish lifestyle is product of consumerist culture, and politicians also form part of same culture. In the last few years, the press has been replete with reports of scams and scandals. In many countries, a large portion of higher level civil officials are believed to be either dishonest on their own or act accomplices, conduits, or agents of corrupt ministers. At lower level of bureaucracy, corruption mostly takes the form of speed money for expediting approvals and for providing or not withholding legitimate services. For example, in utilities such as telephones, electricity boards, and civic services, an interlocking of corruption exists at various levels of the government hierarchy. Elected politicians, higher bureaucracy, and lower bureaucracy. Criminalization of politics begins with politicians seeking the assistance of criminals, in particular to fight elections. This means the use of money power and muscle power by politicians on one hand, and assisting and backing crimes and sheltering of criminals on the other, which in turn leads to politicization of administration, particularly of the police, and election of persons which with criminal records and their consequent occupation of places of honor and status. Existing political science and economics literature have recommended that information transparency is fundamental to control corruption. Many studies link information accessibility and internet access to incidence of corruption. Skorth and Sharma 2003 emphasizes that corruption can be reduced by merging the power of technology with law, as the internet can provide
Access to information regarding corrupt practices. Roberts found that the internet vastly reduced the cost of distributing, collecting, and assessing government information, thus supporting international practices in transparency. Few empirical studies measured whether internet access addresses the central issues of corruption. Employs cluster analysis of corruption data, which reveals a global pattern. Countries with similar cultural, economic, and institutional backgrounds and access to information also experience similar levels of corruption. The internet is valued resource in e-government initiatives, but some scholars challenge the efficiency of e-governance. Bhatnagar proclaims that e-government is less successful at the curbing corruption unless there is a pre-existing legal framework that supports freedom of information. Cultures with overwhelming power disparity are more resistant to transparency, which restricts the utility of e-governance. Information availability through internet access does not automatically translate to proper usage by citizens to demand government accountability, especially when the average citizen lacks political power. To summarize, corruption is an unlawful practice. Corruption is the most serious issue undermining the effort of governments across the globe to tackle world's most persistent problems such as political stability, health and welfare, sustainable economic development, international trade and investment, climate change and poverty. Corruption is a serious consequences of poor governance. A country with prevalent corruption consistently has low investment rates, poor economic growth and restricted human development. ठीक है जी, तो इसके बाद आएगा 42nd टॉपिक.